Дорогонах дравата тутун кейн элемент сахав сирлох доктор тистин агарде эги сайны эфири көрөгөт студияга итачы Алексей Лукин. Мен хангласка мая селения тигер сахаттан тутулуга суух мунюннан жырктаны маглах тегелек улох докторун түмер абулан коллекционердер түмсүлөрү быйыл тарилибите сүйдбе 5 сыла. Маны бир интересте ажон түмсен сүбүрүү жырктарын сайыннаран иллен кендерин тухалактыга таран Онна тон чөлөлөгү таргаталла бүгүн бийекинлери кытта сихили ире хоро билсебет онун бийегинин бирге болу. Онна та тута ылжыттардын билегиндерин ол курдук абулан түмсүй салаячыта СССР кинематографиятын тойгуна Россия бычутта кинематография маяселенетин бычутта улуктоого Нина Никентьевна Никонорова Оны түмсүү карам маңнайгыттан терилиягыттан сылжар көхтөк кытылактыра Дмитрий Васильевич Сыремятников Россия үрегарийтен туйгуна Саха Республикадан физическая культура уна спорт үтөлі агулайте Людмила Накентьевна Неустроева Россия Сбербанын бетерейне маятағы ұхуқай түмсүү салаячыта Тамара Константиновна Скрябина үле тыл бетерейне мая селенетен бачуутта агулақтағы Ольга Накентьевна Захарова мэнэ хангалас улуғын мая селенетен бачуутта агулақтағы Дэн оттан басатан туран эгене бу хүбе бес сыллах хүбе дегүтінен итиді истинне кағаздады ебен. Он оттан Нина Накентьевна дебу түмсүйін туғынан бағылсы бейгір әчілі бітгер білейіндері. Бейгі қаттым ая түмсүй тәрілі біте ұрықтан бешіктен тәрілі біте тоғы некі ғылтанылы. Ол кынан ол иннеттен бейгі түмсер еті біт. Тоғы дақына ұрыт түмсерге значок атастаға, марка атастаға, маяғаттын арас тәрілтелерге көңілдетін кейі әттін кейі мұстар әті біт. Онтын бұл тоғын екі ғыллаққа енекенті үш неустроев туақтан протоколдан бұл бәтші кейі бар бүгін дейін құлыбыры бүхіл бағыз кейі іспейгін оңыр бұта. Онтын ұлы бігі де ол түмсүй бүтін бүдейін аға біт құлыбыры бұл хүрбі бес ұл біттен. Атақ Отучча хил боллага ди. Аски хивари? Оно бидин да оно отучча ки хибит олканым бихи панедельниктен панедельникка музейге мустабыт ки ха бес частан ким иллен, ким туахолу нах диен келер. Оно отоми музейге ле ерім бихитынан барыларын онно түме кепсете бардыға суақтыға олара бұд. Оно жоннор бұд бидин ол урукку қатчыны әбетер Значок ере муспут еби поллахтарын бедейін туақпут көріңмі тәлбән тұрыр, уанча көріңі мұнялар. Ол көрдігі статуэтка да мұнялар, уалаттар үксін қартшы да мұнялар. Оны теніс тәмәшігі мұнар кейі бар. Че біліңі кәменен туақтатаққа әте арағыны кеметей магниткалары еген оғылыр мұнялар. Оны бігі түмсүйбіт туаға бәлетеген жоннор оғылар еген сысталы. Оны бігі өребіт, туаға жетақаны бұ кәскілі дейілі. Оны оғылар мұнялары әме жарықтаналары ер, өйдері хайдары ер, беремелерін аты аралары ер, үддақ үшігі жеммін ғаны бін. Оны кәннеке әне туаққа маяғары болбаққа, өте қымсағын тарқана негер ол көрдіқ Нәхелектерге оңшы нәхелекке кәнекі тарқанна ол көрдік төңілуге, бүтейдіаққа, табағаға, пауыскайға, мүлдіқсіге, томторға, ұнық нежіне бестіаққа кітті бар, самавар үйін мұнякшылар. Оның кім туық интересті ана мұнялар, ол ұрдік. Оның коллекцияға мен өйдірбінен кейі, Дұғыты туаққа талағарынан, оның мұнықтақ ол бірді түйінші ручканы ұлдыңды коллекционер болбақ болағанды. Қастағылы бұға мұнықтан? Үйен тұқыру мұз бұтын, ұнтықын қылат болар, қолыбыра оғылыр күрдағыны, бардағыны, туақтағыны, күрдәк олған туақ бәлік дейін ебін. Оның туақтан бігі коллекция сайдарын тұғығыр ұттын, Үлелі ғаты бұд, ол көрдің енекенті үш бұ түмсүйіні тәрейбіт кейі білген қомай оғы хен соқ, ол кінен бұ хүрбі ғыллақ тұқ бұтыр юбилей бітігер бігі кенеге тахар бұп бұд, коллекция, оны коллекционердер дейін,
бу хүрдэх оолорго тохолах оолорго да болбакка барыны бары интерьер гир жоңго бу коллекция көрүнгөнөн араарын билсеңнери улахан коллекционердары манна месердап тыттары ол курдук музей ин терилде биттүгөннөр баалар жон коллекциятыр олоора онун бу кенеге хүрдэх тохолах аны билерге көрөргө Надалах, инакенти уж бу бейте хуболорур, бу онун кине билин суакта баллар бу кинеге тухата хүрдэг үгүс, бу кинеге не баллана эти икки тыхынчы уон икки хыллахта хар бүппүт, онну ол бихи оройомут улуспут бахылыга Николай Прокопьевич старостин, он Тимофей Менеевич Нестеров, Кемелес Питтера, Ювеляхенер, он бу кинеге благополучно күн сирин көрөм бу билене жери справочник курдук болохедер. Ону мен бу бүгүн телевизорго ыңырылып буна хебестен туакка телестудияга өлөлөччүлөргө кене аз кетин даны тухандандар деген бу Алексей Лукинге белектекпин барым. О, нашиде. Улахан мақта. Мана қаянда аты бейі көрі істен Оны өте коллекция тұғынан тоқтыр көті бар қырда таргеттер еңек көрді көрі құп болады. Оны тағынан бұл тоқы коллекция нердір әме түмсәммет оттын атын коллекция нердір кітті көрсір бітер. Анал значок тақпыт кінім барым бүгін өйден келдер бәді біт ол кінім бұл маннық бары коллекция нердір келеті рахны аранжывай сахаққай ол он нехелек жоны бары тұс тұғынан шақпеттен абыт ол бәле көрдік оны хетегілдік тұқты бұт. Ата инаны кентевін ән бәң жа туғы мұн яғни? Мен көрдіп бұл тарақ ең бәлі? Мен бұл ағаны мұнер туғым көріңім әлбәк. Бастан хақайрын значоктары өлбәй қомай бұтым. Онтан кәндеке бұл значок қадағаны болдыр, қатшы бұғы барары біттемін хақайрын значоктары тоқтау бұтым. Оның бұл ата екі тіхінші көрдік хақайрын тұғына значоктар дақпын. Бұл не значоктар көрдік? Оның күрі-күрілан бәлі түптір қара дебікке жері барытын ұғырынан мұғылы-мұғылығынды болыр, барыны барым өнне бұн. Оны бұл қолыбыра суық семеға, оны жақтар кергелі деген принципінен выставқа оңыр бұтым 6-15 аспын толар бар. Оны қолыбыра бұрошқалары мұннер бұн, маңны тоқта бұтым суық семеға деңе әте заколкалар егеннер. Оны тағынан бұл Дұғым сұтарының күз оғы жақтар ұғын баттақтақ болы әккерет әйтжен көр еқпін бағарамын. Ол бұхетінен бұ қолыбыра ұғын баттақтақ көшелері еген туақты бұн. Нар бігер ебін оңында олар баттақтарын қайдақ туақтан үйінлерәлерін, қарайырларын туақтары бұн. Кәне ғаскетін кенеге оңыру мәтедемін бұл. Қатын ғантыр ең әвікті көрдік. Қартысқаларын, оның ақтыларын тоқты бұн. Мұнябын. Мұнябын. Оны бұл Мария Горовна Амосова ден рұққы үтелі ағыш ұтал. Кене бұл тоқ сиеткалақ баттағар. Баттаға оның ұбабытын дейін кәндеке білсе біппіт. Оны ұбабытын дейін ұғын әтәхе. Маңны құрданарыр дейін әтәхе. Бақшығына бұл баттаққа сұғыннағы барты мұнерай бұл тараққа тиеге? Онтын баттаққа сұғыннағы барты мұнер қатыйбын. Оны бүгінгі кәмге қолыбыра қамай уникальны дейін мен бұл бұттарағын әдеге дейін. Бұл қақа олық бұлыргаттан тұттар мала. Бұт дөрін-дөрінді болдар үхен кебігер сақа әлейдәғі. Оты ұрыт бұл туханылдан келбет мұстан ұңғылды бұттарақ. Оны бұл ұрыққы туақтар ұрышчоскалар әркеге кені, жақтар кені. Оны тағынан ұрыт бігі көліуіне үрдәқ. Күз оғы жақтар барыда кәдеті баттақтақ болар еді. Үрдік бүрішөскелі. Нормально тұғын форматын тұтағы жерге маңдық производствоға специально тұғықтар оңғылалар болар еді. Бұл маңдық сетка, прическа тұғықтырға. Оны ол күрі бұл маңдық пучок болағына бұл маңдық сетканы әме бейлері оңғыстанлар кетелілер еді. Сәп, ненің кентіні күрдік бәрдің тіреңі үші бай
униларда биткен, онтан беги билеген салгы бара бит. Ол курдук же Тамара Константиновна кытта билсебет, Тамара Константиновна бүгүн биге бу булат муннера битте, бу булат кыргын алдың. Багылсыз кепсери. Тухта агла бу кыны. Мен де баштан ута бу булакка болбакка. Бүлөлү хеҗемин календардарын хам муннератим. Урока инге туттарка. Онтан нахал бак муннылды бута. Ону коллекционердер ден балларын Билер боламын Нина энекен темен аға бейтті кіп сәбі бір. Кел бейі қай келенген сұрыт тен үңірбіті, ол үңірбітің кеніне де мен тоқы бардым. Түпсуға келді? Аға, кені қат ең барымын де ол коллекционердер, тұғым мұналарын білен көрім барымын. Бұл ат бауы мұнылы бұды біт, тұғымын әме қаңаттым. Келен үтенді коллекциялары, әкем үнербін біленір оғылырым. Қанымы бардақтарыны кешілерін ағалалар, оның бұл Бұлақтарым әлбән әлер білген, тоғуантан тағысты болын барын, манна ағаяқ бар. Бұл бұра бұл серийнен әғі, төз революцияның әғі, керкені мәдейе, керкен тақсырығар маңын бар бұт бұлақты бар. Оның бұл революцияның әғі сопқа болар. Олақ ауыт саңа бұлдық өстіға тәді. Бұлырғы. Оғын бұ Оныс күласқы өрін әрі тақпына үйем маңық тұқ бұлады байылдарын күрін. Бейбіт арамаға түйемі деккен көмілеуін бай бұп бұд. Оның бұл бейбіт ұрышын өйле бейт. Ол құтты бұд, оны ол ең ағылдым. Онтан бұл бұлады болдағаны институтқын әдің студент ғыжамын бағымдым. Оны бұл кейі барыды студенттер ұттын. Құласығы олар болады. Енді ғана суяларын ғаң бән, кеметей ұға, кемтімін ұға ұян күтсен қалбыды. Оны өсе бір мағым болады. Бұл болағына сабай балыр бар, бет саңағын бұл бәлақ бер бүді. Әйте бар. Оны 6-10 қыл болан әрір бұл. Оны қайта бағынан ұғы мағымытақ болады. Оны бұл білінгі дейін мейхат коллекция болады. Ikki sites bulat bar, hebeske hagan agalar. Manlok, yen belakhti abite, onan bu mamam keri hadi min bulatlarin ijahe jabin. Bilingi bulatlardan arayi yusor duka diri. Dakshi... Kördür yok kare? Cekir kittarim, oğuru, onna manava dahtar naim yaxa. Tamara Konstantinovna, bihi bilin kılgaz tohtu bulga barayak bud, ontan bulana kösü yok bud, bihinin bilgi bulun, bihin bihigi menge hagalas koleksiyonerlerin kittar bilse bud. Күнді көрәшілі бейі тоқты бұлғы барық бірініне бұл Тамара Константиновна мұнютын туғына кәпсет әжді ұппыт. Кені бұл бұлаттыры мұнері бейді? Оны бұл бір бәт интерегіне бұл бұлат туғына кәпсет? Бұл бейінті Вьетнамтан келбіт бұлат, бабылинер тұролыр. Бұл оғылырың ағалалдар бұлғайды? Оғылырың Өші дағынатты мүнің қаңы тұрдың деп? Әйті білігінің мүнің тұрдың. Бағанабын керді бен. Оныты күнді көрәшілі білігін өші салғы білсе бет. Ол құрдық Светлана Кузьминична Карамзина. Майя селенетін бачуытта ғылықтағы ғыржданскі келбен бәлі қағайына үлі сығына бетеріне. Әм бүгін бі яқы туғағылығыны? Киндер амбастан атыға тақсығыдыр, киндер оңүрі мұнын білген сүйістен тақсы киндер дәқпет оңүрінен. Ол бұнан екен мұның ұлпы, күрі ол бұнан. Онтын же қайдар айылқа жікті кәрі көштілері еген балылары беттемін бәйім ханаттын мұныңы дәлші халқан бар бұдым. Ол күнен барын түрәуі күмір дельфин мәліқті әветтірі. Нар тұры-тұрылыр қайдары хотыры-хотыры дельфин мәліқтелері тасылайы. Оны бұл тоғы дельфин мәліқтелер болай дейін барамын. Дельфин, дельфин соғыру жамын, дельфин арыға жамын, дельфиннері көрбетін. Ол көрім барын наға астымытын бұқылыр өйді ақтыр өтті, бұқылыр наға емегестер өттен. Ол кәнеттен сағалында бұл дельфин мүнін барыды, ұстату өткаларынан. Үлебітті ғылайан келіңіне бұл күпкіргі дельфині ұтыспар тұтан олырымын қайдары сыннанар болақ бұны. Туғымер олық спокойыз болан бетінің ұмнылан. Жүй бай тұрқы кейден қалығын. Тұрқы. Тұрқы кейден қалығын. Олеген бұл дельфинлері мұнын білігін әме олық сүйістен тақсы дельфиннің ұстату өткені. Бұл
Kayakstahtas kerdehun dia mau tambahkan. Allah zaman ulus jikte bu surah kayakstahtah. Bukan betul. Surah bukanlah. Orang bu Allah kertotnan baita kayakstahat. Untung jasa Allah kader bu ayuh kayak jikte kerja kustular balder evitian tas termunyam bar betul. Sama jikte kirim bar bu ayuh kayak baita ayam put tas teradian min senaliban. Orang bu kalau bera butas ke maman uruhuya. Butas ke Allah lihat Tolstoy berhingga surya cebut ulurya cebut Allah kasihan ulur. Orang Allah jikti tas ter bu kalau bera telle ini betnan seter bu ikunnya tu ter zapitoy darbet bu Allah harus ke betia setal derete. Orang bu lama nahan tiri hergi amin lambat betam. Orang kalau bera bu kiri kororinan Napoleon berkehete, given, dem. Nu, kem mana kongoran itu, jamin nahan tiri he, jamin jasa kalam muta rasta ster monyum, bo bir kerawa ita he, lok, u ketitia he terungkar bejum. Arah sudah koyulah. Nahajik tiri he, bo kan dah mana sudah koyulah ta he, agalan kem berak putai jamin. Onton je lamun suyan terungkar bejum, lok sudah kan he ter. Onda kita kotor lok aten he, oleh him bo je tasterin tiri he jamin. Bukarak berhelak, Allah kira kerang kurduk berhelak, tas Allah putih tegurik syar kurduk, mana kerama kayatan garam unsur zaman garam barang menutam bukan barang menutam. Jadi kurduk ini kerana sila bu Svetlana Kuzmichna ini berat intrihnya menyulak, onor dia bu amma urhun tasarun berat intrihnya dik tabakuran bu elbeh paya. Bu mana kerugian pula hidup albert tuh terumus putas tera, orang delfiner menyerbit. Antara bihun dengan salge sebir aljepatan kita bisebit all kurdok Dmitri Vasilievich dera bahal stem bihun bihakat tuh kerderal. Emin bu homoyero menyer jalanan setas betan jerekan, jalan setonso putapan dia. Sebastian tu serikan itu oh bihun kehit homoyero cayu itu. Mana kempet ayat tu berkempet suatu muniar. Mana Allah butuhkan sahaja kostum ustaran, keter tuhsun muniar itu. Mana hidup dah waktu waktu itu. Untuk itu kan dia muniu wajibnya ia betam berbuta. Kira-kira kerja dia ni lagatin. Oh Allah ader datang berdua rasa itu kamu itu tak terlihat malas sahaja hidup ni nak bawa musputa. Untuk itu beli itu ni agak kemen jadi ortos kau muzik yang keramat terus. Otom bem bilikin minun awas muniu homiu aras kering muniapan. Hamil baru bu kembir koyulra kembir bete. Tawus tuhin cah tawus suistan tahadde. Oh boleh. Bu awas kemenan muniapan. Anna haritun dana tuh tuh hidya hal baru mana kepcilir kaderler mana keriajan kaderin. O keriajanan ada muniira bu batak minun respublika wan setorian ugal yakuska korakka. Sis sis baca nyerik keretum, sis sis tan tak habis tak kena order. Orang tan biar beros bahagian biar hancur tu hancur kena kawan kader dim dia. Orang tan bu kender sedian temu nyu na homu dehge orang nasput worken naga orang put kesjute histori upal madi. Dmitri upal madi. Dmitri Vasilievich maktab bu kerja kurdok Dmitri Vasilievich sport betulnya bukan sport kesehatan sudah kerja keras kais kalah kami menyulara elbakter. Antara bihun yang selgi berabat al kurdok bilisabit Ludmila Nikintievna dia ambil akhir tu kalung bahas. Min bukan kami koleksi arahan barat menyer tantalan. Bo kini betakai ekra rasmiya dah kini kelir munyular betan agai ustoka kini kelir agalam. Onda bo hame intilah neyedian Lenin kini kete kini. Kamera aku duduk. Kini tuhinca tau susur bahalaka tuh ederisca tuh kamsomolar siesteriger epitetitin perubatan bo haka izdaje suatu tuhinca al. Tosus atau halak izda menek tahan. Bisetan tahan. Hakalit tu basta. Üs ere üs tu. Eksemplar nan takau kini geler tembid destere. Wana ontan ateng kini geler aras tari me baller. Wana bo bugun bo kuteru geden. Jon kuteru ogolor ko. Ederis chatarga menek kerksener. Koleksialar baller demin agalam. Anu tengan hanan
бутачилка рахбар мен баланы эми Дмитрий Васильевич эппите курду улоого дахпиттен муньяр эппин коллекциядан вообще бар хоогун билбетте дахпиттен ол бала былыр гоголар биле манды көстүклөт ара стастар муньян этибет кемпет хуларын списке хаган манды муньяр бүтүттан хагалатакпына бабш ырап бетебит э онтон инекен тиш не строептин билсен келген нэм барамыт агон усулдардан алата экен колбан арас көрүңнө коллекцияларда акпыт кени арас ручкалары муньюда онто тыгынча 903-тен такка ручка бар онна коллекция э бу тачилкалар эме кени хагалабыта 200-тен такка арас тачилка бар онна Узначоктары арахын муньяр, кыл, сөл, эме Ленин тухнан узначоктары баллар. Онна тухы кенегелері арас, кенегелері былыр урыкуттан ылата, хақа херин холын урыячыларын кенегелерін бардын, үксі мұспыта бар. Библиотека бағаветтесі. Онна білігін бала нәйді, республика атақсарын әлектерінен улустар кенегелері эме бар. Онна хылғы, дөгөй, беге хамын, Чугас, к аналар хелкутунан арас манне крилартан кахет крилартан олбу журналлартан онна тух билеген статуэткалар эме муньяр муньяр онто билем баллар ага онда календариктар муньябын онтоларым бу баллар бытакка календариктар оны бу хама эвелер календариктарым хака жону бер аналар календариктары Мне бы там бар. Он там билин салгы Ольга Накентьевна на гэтэ билсэ бидэ Ольга Накентьевна эн билин бихэ хатуга гадлан кэддэрэ ван. Бүгін коллекция мэ... Бүгін бэс классна хагла бутым. Раб бутка. Он там ила кралан бастан поштой марка кэнбир ойулара. Онна бэлэ Hangat jualna, mahirna, negen agak telahan, akar kengen keler barab rolaja. Unno okolor ko biaran, onton bi kopi itu biaran je kalangan. Unno musputun bolnai, ustu katun kengen eter kersok. Unken itan ane bo artistar munyer bol butup. Artistar kartus kalara. Artistar kartus kalara. Unno bo kim kasar kena Gurchenko. Wana apa sih seingin kena buat mana asyik doktor mana? Dah lebih parah bantang? Mana susutan tak kawal? Oh boleh. Boleh tuka albumnya. Walau guru turut kutta musnya aja boleh. Guru kutta. Wana izna doktor yang dia muncul. Aha. Izna doktor bolehana rahane iskhan doktor dia. Antolaran bolehana. Tu balar, ok nombor mana abatum? Warna belikan bu Maya. Kalau butum biar biasal bala. Warna bayar Maya seluata susu biasa antol buta. Onon beli biar naha interior giracum urukatan. Oleh bala na khas urukku khas kalatan. Maya urukku helin. Kartuskalar ulaydı mı? Urku kartuskaların, karakterlerin, tuhtamın, mağahınları, negen, balıhaları, oları, bana bu monumen. Stellaları da? Ballar. Oları, benim albüm kodongurumun bu, oğra hacabın. Kata bana kayıkın sebebi, urku da onu bilinite, dengen emet, eset üheren diye? Ha, tuğurduk. Kemalan mana buang orang orang juga. Eh. Anu, bila anu beliin, Maya besar dan yer. Olehan bila anu bila hanga dia ada water, mana terik telur yang kan, tuh telur mana mian, tuh spal buang orang. Eh. Eh, bastaan itu kita, anton hanga tajen, kalau ber. Besar dan yerin, beratan anu tuh tu. Wanita itu ulur ber, kini kehalil Allah. Aha, kini kerja jahter, kepsiak terem ia bem kerdu, mim bem merajak tamak pun kalisiana, kerjanya memi kahat buras kelaran ingin munyar, munyar
папка орон хыжар. Ага. Ичет тон бесултан духан. Бәте хуриюларында. Хуак. Кагыттан ичи сүбәләреген. Бу пултуна нее. Уны оғларым кырай жандар самолеттары мыңнялар эте. Ара самолет бары товар эте. Уны олана машиналар. Ой, не могу сказать.